Buddho nirban porendiyo, jemon tara otto hoda tanyon. Otto hoda tanyon. Buddho nirban jana bohu pore otto hoda rosito oye. Sona ekbare no oye. Por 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 guri de. Buddho nirban jana bohu porendi otto hoda rosito oye. Sini hono ekbare no. Ibe oyon aro oye, aro oye, aro oye. Se otto hoda lega agede, pani diye pore bine, Buddho. Buddho hoda noi se. Se hono Buddho hoda noi. Se Buddho pani diye pore se Buddho hoda noi. Otto hoda sajje hono hoda. Hono Buddho hoda noi se. Otto hoda hono Buddho noi. Buddhor onusari jara tara mani honde. Tahole siyen huttun Buddho boson? Mui no parong obossyo. Motto sedokke dharona nei Binoy sombonde. Mor bichchas, mor sroddha Bonobhante. Idu Bonobhante idu icche. Ta tare puri felinei umuk sumuk. Pali jatto boi, Paliyo boi. Pali ar Pali jatto. Se boi dekho ami. Pali boi, Pali jatto boi. Ekhon jabo Pali jatto bicharok, jabo Pali satro bicharok. Te Pali satro je pojje, Pali gyan je bujje, Pali satro ja bujje pare. Tahole ei boi thik Buddho bani thik age. Thik age, miliye. Ta, kintu ogyan jodi se niye pore, sari ekjon to se no diye, mitte jai, te boi bipod. Jemon ekko purbo bhikkhu ecche, Bhante, otto hoda hon mui bijai no parong. Otto hoda no honne boi, hoile mui jibon bijai no parong. Jua, otto hoda mui mile bijai no parong. Onegei Tripidokkun bijai no paronde. Eta uruni, poran, hoile no oye. Te bujilo je, aye, aye, niye. Te Buddho bani otto hoda, Buddho te otto hoda, dhormo hoda hoi. Te otto hoda, dhormo hoda. Buddho desona hoda tui je dharona gore. Porom songkhipto, porom songkhipto hoda holo. To songkhipto hoda ai, te dayok honde, boro songkhipto hoda, amara bujite hokko, bistarito hoile bhalo. Te sibe bistarito hoile otto hoda. Bujho? Ta Sotipattan Sutro, hi ekko otto hoda. Otto hodabo bujile ek dole buji pare. Ei Sotipattan Sutro otto hodabo Burma-tto enne, English ni, hi hoye English ni, Bangla nei. Sotipattan otto hodabo English. Ta pokka hobo ya Bangla di pari ni. Bhante ashirbad dile bhai. Ja, ja, olo. E ja, ja, e ekka oye, e ekka, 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 ekka oye, lekhi, lekhi. E siba sara oye, sara di. Ta mui silung de, thik age. Otto hoda. Sotipattan Sutro otto hoda. Otto hodabo bujile, te Sotipattan buji pare. No bujile no pare. Te tahole ar ekko thik age. Sibe sara di. Te Sotipattan Sutro, otto hoda, thik age. Ei tinno jodi pore, dore bhabona gorile, margo phol lab gori paribo. Oi onagami, oi arahat oi paribo. Ar no paribo ar. Ar mui